Kile ge number 498, ma ting ma kai, ai mobile ge tun su ba bam lui. Le ka de kam ku le. Luka te kam ke ge, ne ba. Ai kai bi ze, le, pine se ga le tiri che ge na, ma be ge, pine ka ni le. Tingtung ze, postpone i wang mai ze, hetui tung le, certificate ze chu ku le. Hetui tei wang mai na chu la, tui tei ma cha le ko, tui tei lo zai, zai, zai la ko. Chipau ge tui tung gri, zeba, hereu ze, lie ze, meramme chu tiak ze, meramme chu sa ze lie ze, chipau ne tui tung gri, hei, i chang na ki kia mi gu me, tui tung lu, ze cross ball lu, wang mai ni ram lu ne, well done, se lei. Ze, hetui tung na tew ya, hetui tei wang le, tei ne, tei ta lu nui, train ge tei lu lang pia mak a, ra ki le me, tei ta dai ge. Ai medai ze, experience set ti ti zai ne, pau lu tei ta ge ne, anui le ki ne, anui pau me, anui pai me, ki ne zai ne, hetui tei lu, lu ma ge, hetui tung ze, chipau tui tung krui, tui tung krui lu tui tei lu, hera ki wang lu, wai ge lu wang chang lei. Lu bai ge mi na tui tei lu, wai ge, ke chua tei lu, lik de lei su. Wan tung wa tei lu, wa la, hera mi lu tei lu su. Ai, teri se lam ge, wai na ne chi de lei lu. Mi de lei zai na, hetui tei lu ze, ma ze, hetui tung lu ze, se le, chipau chipai na ne se le. Lung chang sing, tau lei se rai na, mi kina ko Israel chu ni rai na, nang tei rai na, tui tei, tui ta, tui tung de tui ro rai, na pi le ge, sam ki te lei zun na lam lei, lam lei na lei, mi se ya, lei zun, na lei zun na pe rai na ma lei, lam lei. Zai le, wei ya no, ti mo lei, zau ni chi ma lei lo, a, sa shi. Ma le ze, offering collection ni ge, offering collection ni ge, le, wa, kai, te, lo, lo ge, offering collection ni ge, chi pau le, chi pai le, chi collection de la le, le, te, lo, le, te, lo, ma na, extend some corner side. He, wa, na sa boy lo, te, lo, soi, te, lo, wa, na, wa, sa, ta. Ai ne, zo, lo, lo, wa, le, lo, ki, te, la. Nang pe, ui ya na ti ma mai zena gu mak ka. Gu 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 sa gu ka ni gu ka chi ti ne. Da pe ning de di gu na zi gu da. Da pa cha le gu me. Ebe de he pa ni ko pa da, in de ra ba, na ya ni ka na ma. Print pa ya gu da. Sing ra me zena ko. Le de gu lo sa le ya ram te te le de gu de disturb le ba ma me de. Ka le pa na ne. Te lo sui. Pa te lo ma ko. Nai ko pe ka le chi gu na ya sa. Ya sa. Sa ta sa. Te le sui, lu ma ko ne sui ma sa ba. Ai ne, ma ka chi ya ma ma. Na ya ma ma, ai ne ki ba ya la la ni ma. Bo sia mo ne no, ai ne ka ba le mo ne. Bo nai se la mo ma, sa ka na na ka le nai se sia sa ma na ko no. Lu sui da. Le wa ye no tin mo za da la. Le da ma ne. Se ze lu li te bu. Ne mo le ni ge. Chuna ku ta, sena, minute 10 sang da, sena pi ma ki ba te le, sena. Mai, mui, mai ku ra ni gum de, tingchua ga le, Christian giving na ma le, ra ta di ze, adui ni rasam, rainbow rasam, ke play rasam ra lu ze, bora te le, sena mai le. Zene tingku tingku ra lei ga, mission ta, Christian living, kacheube ne, pei pat pe, tat pat pe, charangkâng pei ai pe, mi heu ra pei ai pe, mi gu property pei ai pe, kolam chu rang lei, chibe tingku ra lei da. Lam ke ram ne sai tew ne zai ne, anui rapeu rangkâng lu ne, anui rapeu kelak sia ku ne, kutewbe rangkâng lu ku ki ke lau. Philippians chapter 4 verse 17, ning pie le ra. Rasam te le ra. I ne ni lu kela ya lu ne kela lei. I ne mi su pei lau, rang ma ne. Nang ge kelak te kegie de bau ra ze ni su pei lau ze lei. Ni lu ra le ra. Dei pere ge chaume, tew la sa lam mei, Hera tâtew ma mei, pe bam kere kai ki kau. Secretly, Hera chi a du, hing ze, mi chau la sa lam mei. Tâtew kai ki kau ze, blessing na lam mei. Hingna ngau ki ra ziegene, kedei pere hingna ngau lei, tinggi ram ge ngau lei, kedei pere hingna ngau lei, tinggi ram ge ngau ki ra de lei. Hingna ngau dei pere ya lei, i ram du ra lai de me. Anui zi ramme Christian a ki ti sang. Ram ne ngau lu ze, ne tew du ngau sa mak le, tew mi de la. Jisu Khrista su lu mai de da, keringba salvation tew kanringbe ringbam a ne ngau leu lei. Lu kedei kedei lung luage, anui dage hingna ngau mak lu. Anui ne Hera hangge hingna invite tew mak lu. Hera hangge peipat mak lu lei. Hera ne kachi chak lei. Hingna ngau ra, peipat ra. Pau ziegene Paul ne rang mak lai. Ningnui hingna ngau lei, ziegene pei lu ze rang kau lei. Nangnui ne pei lu, pei mak lu, ya kat kat lu lei. Rang ra lai, rang lu lei. Philippian herakiangna, Galatia zu lei, pung ge. Here pa sang lu kau lei. Pui dage tew du la pinia kau lei. Ba lu contact lei pei lei zu lei. Philippian herakiangna ze, the true Paul struggling. Kare de, kare de bam lei. Kare de pei nei de, peipat nei de bam lei. Pei ziegene, my God will supply all the payment, i kanang lei ne pei lei. Ze, Philippian herakiangna dage, pui dage sa bam lei. Ze Bible context chi lu e, background ne chi de ze ne, pasang kia lei di, plan kethai lei di, kethai lei di kau. Ziegene, anui ya ma tew de ze ne, Muzi mai kela ze ra gai da. Pau ta tew, tew wangchang na pei a de, wangchang na na pei ma ra. Zeba, pei pa pa lu lu ma dai na. Zena, mi lei ra, mi tew wang na ka na ma pei ra kau. Christian lu lu ka, nang tew wei kan za be, nang kai lei be, spo le, pei a lei, zibe tew wei wang se dan tew ra lei da. Rang kie lei pei be. Anui ra lu la sia be. Ra kie nang pei pe ra nang kie lei. Sidei ti mui de ra me. Pei pe pe nang chau hang pei lau. Chau pei kau lau. Ne chang kereu, mission tang pei lei chau pei kau lau. A ka nang pei lei, chi kau lau lau. Philippians chapter 4, verse 17. Kia lu kia, kia lei kau lau. Ne zi kau ne mak pe English kau kia lau. Google ge geu lu e Greek, Hebrew, kia ni lau. Explanation e na study ti lau. I tina ti mui ra me. Zi kau ne mai Bible ga ti ka lei ne so ti mi gu. Kane kia i dege. Pei lau. I ne pei lau, i chu ra ma ne. Nangnui zi i bi, i bi ra ra lei. No, like that. Bible is speak about. Ala sa ba nang ma, pei lau, nang zi i bi, i bi ra kau ma kau. Pei lau. Nang gu account ni pei bi tew ne lau kau. Mi zi i bi, i bi ra kau tew lau kau. I ba chu case ma. Kane ba lu hai na mi ge, meaning, meaning he nai de ge. Thau du wang ta di kau. Kau ne thau ta da lau na, study tew chu ra. Hebrew me ta ra, Greek me ta ra. Zi kau gu base tew tew so. I ne he nai me te gu. I ne he pui lau gu. Greek me ta tu. Hebrew me ta tu. Rasam me te mi lu ram so, apau lau. Legum ta tu rasam lau lau. Hebrew me ne lau lau. Greek me ta tu lau lau. New Testament Bible za ne Greek kau ne lau kau lei. Old Testament ne Hebrew, Latin, Aramaic ne lau kau lei. Anui chi sa la pei. Theology te kami ramme, peki ra lau, rang zu ne ra lau. Theology te me ra lei ne. Na, na point me sa sa lau. No, na point, keching mi ting lu ta wang lei. Ya sa sia ma lei gane. Keching mi pau me pai ra, i me chi gu. Dei ni chuna grammatically, de kau kau ra ma, ai point me chi gu lei ni. Anai na mai BA me tak tang gu lo. Anui zi pau la sam sai de zai ne. Active voice tu sa cham. Passive voice tu sa cham. Active voice, passive voice ge sam sa cham ni lo. Ai na point me si chi ta zai zi pau te le wang na. I ching tu sa sia ma le noi. Lu chi di ge, a gu message tu ma ra ko le. Passive ne active voice ne pau se. Pa ze du ri mak luang lei. Passive voice. Pa ze ri mak luang da. Pa ze Jisu da. Pa ze du Jisu lei. Pa ze du di na active voice mak kau, passive voice kau. Pa ze du Jisu lei. Di na mak lei kau. Pa du mak kau. Pa ze chichak. Pa ze Jisu Khrista da. Pa ze ri mak luang da. Pa ze neme da, pa ze mpame da, pa ze du mpame lei, pa ze du neme lau lei. Chine ni, zim kuâ de le, secular me pi du, anui le, teleu tak kaibe ba me ge, nta anui tak ki ge de, zina tak ge, mâ chi di kau pe lu di kau. Ku ziegene na rang sia lei ning mau zu lu nui. Kane zim kuâ da wai di de ze, ai lei, lu di le sa. Compare, KGB, NIV, RSV, Good News, ndai tew ze i da lei, lei ze, study tew lau ne, herakiangna di kun ramme, anui wang lau zene, Bible kia lu ma ze, study tew lau. Kia kam lu, ri ba chi ma la, kia ma, kia ma lei, sa lei, rang bam lei. Kia lu kia da, kia da lu chi ba lei, zene. Anui rapeu ne, tei lau, rang zane, pa, kalaksia tei lau kum lei. Mane hing nang, kane nang pei lu lau. Pei tia lei, mâ tia bam lau. Tia bi ga bi ga bi kam lu lei. Bam lum sing, na musu ta ne nang tew di na, i ne nang hing nang bam lu lei. Mi gu ra sa lei ngau da, bam nang, de pei lei da, i ni zam ki ge lei mai. Tew ra na sa lei na, de pei kam lu lei da. Bam na ne, a ning nang lei da, de ki ge lei chi ne, tew de na zu ma ke lei lu da. Bam ge mi su la, bam ge lei, chi de, ma ge pi tan de ze, gu gu, sa ke da lei. Sa, anui rasam, ke pre re ko lam ge, dui, dui, sa ke sa me lu ze. Papa, ke re chi la. Ya re si, Revelation, Revelation 14, pedum 3 ge, ni ke ra ni. Zai chige ’ntau ze bamme peu ze jasper benai carnelian tingchu zat ramme heli gum ze lia de lei, zai emerald tingchu lui gum ze kat pe lei zene, heguang bamrat tunggu ze bam lei. Heguang bamrat ze kêdabe heguang bamrat 24 zene kai gua lu, zai kechîngme ramme hang 24 bau ne penui pei ge kechak crown kai lu ze, paî kehabe ba lu chi heguang bamrat ramme ge ka'ndau de lei. The White Throne Judgment. Pang ge, ai le lu le, chi ke ta, i gu dezai le, i gu le, i le gu. Tu ge, ne kau tewbe ziegene i ke play. Bible ge ke play a sam lau. Anui chi lu bam gu, chi mak lu bam gu, pu ziegene Bible kia ra lei, study tew ra lei. Lui chi gu ramme, chîngme ram dage, Bible de te ra rai di lei nui. Ai lei ni chi ra lei. Nui Christian tew mak ga, rei te rei ge, tingrui, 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 tingrui. Ke play ngau ai ze, nui gu te lei ba. Chîngme ram lei. Ke play ngau ze, nui gu te lei, nui nang sua ra ai. Yes, Paul ta Paul si lei. Paul na mi la. Genesis chapter 9. Hang lai gu Genesis ne. Genesis 19 gu pedum 13 ni ke lei lu mai. Genesis 19 pedum 13 ne kia tu zai ne ke play gu. Revelation 4 gu, 3 gu, chamam ne, ui, ne pu ka ka le ne sa pe le la ni. Rei, rei ge. Heziemmena ramme, Hera lungning ge lung ta di ze, rei, rei meaning ti wang kam di ting ge, hangleu tewbe, tewsakbe, kakeleube, kakuâ pung ta dibe, bam di ziegene, Tingwang ne rang lei, Kedei perei ze, i timba lu de lei, kedei perei ne ziemmename, lungheba kesang de lei, nâu ha kedau, nang tat ze, kedei perei ziemmename suage, Tingwang gu, Tingwang lumpum kedei perei wang gu lei, herung lui lau, ze nang pau gai lau, lei ze. Nâu ha de ne, hei, aram ze nung lau, Tingwang assignment, nang du suage rang gai lei, kedei perei Tingwang ne, heba dibe ziegene, Tingwang ne kedei perei ze, tewchi gu de lei, rang de lei, herung pau lui zu lau, kedei perei ge, hedui nai wang gu lei, ze, Tingwang gu assignment, i rang bam tau lak ze, a ze du suage pau gai de lei, nâu ha de ne, rang lei ze, ba mi kia ze lau Genesis ge, ziemmena ramme rang lei, kechîng chai gene, ndaigum ze, aigum ne kera sa sa lei lau, hei, ndaigum ne kedei perei, hedui ne nai wang chi ka lau, hedui ne nai wang chai ze, ya lim lau ge hang lei, ya wang karpeume tat gu lei, Mose, nâu ha de chu, ziemmena ramme ne, tei hedui tei ze, gu de lei, nâu ha de rang lei, Tingwang gau, i ne rang lei, helang za de, i rang lei lei, tingkum mai kat ze kai de, chang di dau de, hela te rang lei, sam num ze, pau lei gu de lei. Ziemmena ramme, nâu ha de chu, nai la de lei zu. Ndaigum ze kedei perei ge hedui nai wang chi ra lau. Tew ze sak ze, helu ze, henâu kai ze. Chuna ting, nâu ha ting gu ne mi da. Christian me mi nâu pu keu. Me mi nâu pe zo sa la lei. Eya la lei me mi zu kua lei lu. Pe na, rei kang chi de ziegene. Rei ku klak tew de. Nâu ni na, me mi nâu pe lam de. Pam pau pu zang lu mi wang lai. Mi wang ma dau lak lei. Ra ka me, nâu pu zo lu. Christian me nâu pu le lei le na. Azau di me pei mak na, helang mak lei ze. Guchi pei mak na, helang mak lei ze. Guchi tew ze, ngeu ting ze, azau sak ze, pa grai di lang ting ze. Kechîng ramme tew rabe de lei. Nara pai ramme ne, mena pai ramme ne, tew ze sak ze, helu ze ta mi da, alia da, bam tew lu sang la. Compare tew de. Chine ya, a gu party ne na kau, ki ge tu kau ya. Zau ka se te la. Ilo party ne ya. Hala ka la ka ne mena pai lam suai. Chil cha ne pu hui ni je lam so. Lei lo kai lo wa thau ma lei. Thau ma lei. He. He na pe wa ma lo ma lei. He na pe tu tam. Lei zu sa pe sa ma bu. Pe la. Kiu ki zo. Hezau gu lo na na mai ka lu ku su lei. Ping ni ti ku su lei. Ra zi ge ne. Tew kan ni ku zi ti su e. Le ku no ku mai ni zo pe pe la. Pe la ku lei. Pe ya. Ra ta bam. Fama te, tei sa ze bau, ning ti ma ze mi chi me ya. Nang ta sai ma ni na fu a, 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 ya. Ra za ma ya ti. La sa ma ya, ze de, ze de. Krista, Krista me ze de. Ana, ana me ze de. Ana lu pu le mai te ka se de. A ye ke na chi te tu na mo la ta pu ne. Ze de. Pe chi di pe na ze, ka na ya, lu ta sa sa ya. La sa, le. Ani thau ba sa sa la su. A gu me le de ka chi gu lu ba, na le ni ni ta ka ni. Nang sam tu lai ka thau, da le ka le. Ning sing ni a dai da. Hera ki ne la zi te lu le pe lu ku lu. Le a le no ku me zo sa ba le. Thau ba le. Ze nâu ha ting ne gu gu lei doi. Helu pa lu lau. Wei de ne ko lu lau wei de. Dai lu le ting lu lau na lau. Wei ya. Ba ting lu su lei ni. Ting lu su lei. Ting le ting. Ting le ting le la. Chau ta da. Ting kai. Ting ting lu de. Mi. Mi. Mi zina lu de. Kelam pa kai. Kelam pa kai de. Mi nâu a sam chi de. Noa, Noa, kam le kai lo. Tu da. Na, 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 che, che, che. Ni ne, ne, kai lo. Le, Tingwang ne, kam kai di de. Ne. Noa, Noa, kam le kai lo. Kam lo, che, kam le, ne. Noa, Noa. I ne kam kai mak lei. Tingwang ne kam kai di de. I ne che kam lei. Noa, Noa, kam le kai lo. Yo. Zeramme, sara da lei loi, ting le ting mi. A gume ting chi ring. Ring ma lo gai mi Hetui luibe ting ge, tini Tingwang ne loi, nangnui ki gu ram ramme, kai de lau, hansa ba lau. Ai, nang tingbe ki wa lei lau, tau lau. Chigum gu na wa ki ting ge. Tini ting, ringwang na, ringwang mai ta dige, zina ka chak tam. Rainbow. Genesis chapter 9, verse 13 kia ki nui. Ka kia ra ni. Pai na me, ba ma te ma zene. Genesis chapter 9, verse 13 ke. Tere ring so la, Noa ne dage Hera gu sam kebe, sam pe lam de. Ring so la te ring te. Kemau ge a gu kek lei, ai lei. Chizene kedeirei ge benai, a pa ge, a gu sam kebe, chi gu na ta se de sam lei. Deirei ge kemau ramme i Tingwang de, Tingwang gai lei. Zai kemau ramme ge kip lei ngau dezai, anai tak ge, zai hekau mena ramme leine dage, a gu sam hekai ze chi bam gu lei. Dezai hedui ne keringbe lei ze tewsia ra ne wang dai ra mak lei. Kemau ramme ge kip lei pakpat dezai, chize I pie gai gu, zai I benai kedeirei ge keringbe ze leine kage, petingbe ta sam hekai lu ze, ning dau bam gu lei, ze kacheu de lei. Hera ne Noabe je, I benai kedeirei ge keringbe ze leine kage, sam hekaibe gu ka'nchebe, I kaibe ze de lei, hepie lei. Lu kane kau ne rang da, pipau mipaime, Christian tew mak ga, Genesis ge chi mak ga, Hera ne knowledge tei di gau, karingching ne pei di gau, pu ziegene tingrui, tingrui kip lei ngau dezai ne, tingrui dau lei, kip lei tat lei. Kau de pa rang da, Genesis chapter 9, verse 13. Tingri ting, rui lei de lei. Kip lei ngau lei, kip lei the rainbow signify, kau lu zena, Hera gu promise, Tingwang gu samhat tew baibe, Tingwang gu samria tew ke kau lei. Rainbow is sign of protection, God protection. I ningnui zu tewsa ta de lei. I ne ningnui zu herei kai lu lei. Tingrui ta lei, ne rainbow. Karimba ku lau, dege Tingwang ne lau. Ningnui benai a kap ge I samhat tew de lei. Chuna le tingrui tau de lei. Rei mei ne dui ne zina zu di chat tau, di chat ta de lei. Kau lei. Anai kap ge samhat tew de lei. God mercy. Tingwang ka'nggiabe tei ai de lei. Chipau luigum ze wang dai de mai. New Testament ki lei dige. Heguang bam ra kahabe, the white throne judgment. Tingwang gu samramme heguang bam ra kahabe. Suage, kip lei bam, gu lei ngau lei. Chipau gu rimba lau. John ge su kelia lau lei lau ge. Leu lei Tingwang ne rang lei. Chige I kip lei, heguang bam ra suage, heguang kantaube bam pei lei ge, kip lei bam rimba zane, ka'nggiabe, tingrui dage bam bam lei. Ka'nggiabe piri tak ge nui bam mak lei. Kagene, nai kia mak kana, nai kia kani, chi kip lei ze, I will remove the rainbow. Kip lei ze I lu tuan lu lei. Chi kip lei lu tuan lu suage a tu chi de lau. Ka'nggiabe, ningnui zu protection, nangnui mâ ki gai lu ge, ningnui zu nggiai lu ge, ningnui zu chi de lau. I zu kip lei ze, I ti lu tuan lu lei. Genesis, rangge, Revelation ge, misongga rang. Revelation, keliabe lei si cross kui, pedum kat gene kereu kena ge, kat kereu Tingwang ne rang lei. I kip lei lu tuan gu lei, kip lei lu tuan i chang ge kedei kedei ge Hera lu biak se lu ge kip lei. Kip lei lu tuan lu, Hera lu biak ze kip lei lu lei. Rang kam na dai, rang kam na. Hera ne rang lau. Dei dei ge, a lu de lu lei. I kip lei lu tuan kap ka de lei, lei lei lu sa lu chu lei. Ka'nggiabe ga lei, I ningnui mâ pi tau de lei. Ku lau na Revelation, skui gu, kat gene kereu kena ge pie de lei. Pe sing ga, pui ki gene mi kau na ka ze. Nai mi, hekeu sum kam lu de lei. Tingkau pei ramme pat tat gu de lei. Tingkau pei ramme mâ ne ringbe tewsia mak lei. Kagene, ziemmena ne dan tat gu lei. Ziemmena ne dan tat tat zai ne, tat ze, herui ne ka pui lei ki mei ne bam bam lak kum ze, ziemmena Zai ra mak lei. Zai ra mak lei. 5 month, lu Bible ge, le pi mo le mak a. Keu mengeu, pe tat ne ni la ze, bam lu de lei. Dezaine, ziemmena ramme ne, kechaibe mai ge la lau. Kechaibe pe lu de lei. Kechî kedibe, Revelation chapter 20 gu verse 20 gu, 11 gene, 15 ge lei. Wang wang ra hang kam rak so ge, ziemmena ramme kedi kecheibe ramme sam mei ngau lei. Chibe kau lau, sam ramme ne rang lu de lei. Deibe reige, kechî kedime ramme, hing ge, tingkau lung ge chi ta da, tingkau lung ramme ni gai ne, mâ neu tew mak gu ze, ziemmena chu tat gu ze, ziemmena chu ’ngki gu ze, tew mengeu chai mak gu lei a. ’Ngki ga chai lei ni kau, pe tat cha, heruibe ga gu de ziemmena chu ’ngki gu tat gu lei ni kau gu lei. Asam, le Tingwang ne rang ma, I kepe lu lu de lei. I ka'nggiabe du chu protection, a gu shine, Noa ki ni ki liai ze, I du lu tak ke ni sa ta lei. Kedibe, a gu ma ma ke tong gu ai ni de kepe lei ne, I lu lu de lei. Dei ni ge, I sa lu lu de lei. Dei ni ge lu lu mia lu ki mai, ziemmena mi lu bia chi ta lei. Achu lu lu ma ne, rapture ge lu tat bam de lei. Ne kepe ri ba ko lau, a mai tu so ri ne na ne. It's God's protection. God mercy. Tingwang ne chu hei lei be. Train tat le zai ya. Pakane city di ge traffic police ge ta de ya. Colour giebe, kandia ramme. Colour giebe na stop. Zara de na. Zai aeroplane ga move. Chi si mi ma lei na. Zai, kai be ta ma, kum lei na, kum su ki lei na. Gi, kai be pa lei na, su ta ma lei na. Nai, kum pa na me, Dimapur me, Guwahati me, te chi da. Haflong me la, te pipuli dai, ri, ne me na ma bi lo, city ki la police tu la, nzai pi a ko la. Gi pi a ko la, nzai pe, le ma nzai signal pe ti, na pi pu gi pi pe na, su ta ma. Ala, chine sign, rimba gu na se. Tingwang ne rainbow te ne ba ne, dei pe ni ti sa ta ne. I de ni su ka'nggiabe ne, ni su ngau de lei. I ka'nggiabe ni su ngau ka ke su si de la. Dei pe de sa ta de lei. Nai na te ne ni lu se la. Revelation, Revelation ro ko kai ke ki pe lei ne. Liang ne si ke su ro ko kai ke. Ka'nggiabe ki pe ni ko ni sa ne dei pe ke sa ko ne. Tinggîm gene tesa kang ki zi ringeu a nai ki lei. Tesa kang ki zi ringeu, tinggîm ne nai ki lei. Apau la nai ki lei, zang hi ni lei a. 50 kg. Ki zi ringeu, tinggîm ne nai ki lei. Ziemmena chu tau gu de lei, kedi kechei ramme, kechaibe dai ge la lau. Tingwang lu gu hi lei, lui peu de lei. Revelation, Spirit gu su te ti lei. Kechaibe peu de lei, kechaibe peu de lei, de lei. Tingwang ne lei si. Pau ziegene, nai ting sua ne nai ni lu. Tingwang ne ka'nggiabe tei lu la, anui Tingwang ma anui bam de lei, se la lei. Tena lu ge, dei brei lu ge, a ra lu pu ne ka rei lei ni pai te si. Kam la lu. Hera ning ge meram ki pi nang me lung chi la kai lu. Meram ne zat lu chi la kai lu. Meram ki pi nang me gum ne, meram ki gum ne. Teusang ma de chi chia. Herui ne pui, si ki dan de pui. Ram chi la kai lu. Ma ze nang teusang ma de zai lu, ma ne control tew ba. Ba zu san sia sa lau. Hera zu san sia sa lau. Ne teusang te zai le, ne teusang ki ge, hallelujah, teusang te lau sa. Te hen lu teusang. Ta lu ki ge, i bara ki la la, bara ki ka ge ze la me zo sa te ya. Mi la ya chi wang le ya, ke na la ne. Ni bai le le, ki le ki le lu. Ta lu chi to lu ba to, ni ki lu le. Hei, Heraka gu dau. Joseph ne sang lu. To sam ki na revival te zo. Rapra bau lei. Hera ne bu lei revival se lau. A sa pe la sa. Ya la lu ko ze pe le wo lei de lai ko. Ra chang lai lai ke ze. A le lu ma te lu ke. Kau ne si lau la. Tei sak ki ge. Age nu da rei se. Ni ki ge rei thau la te ke mai. Christian ne ko ke te ke ba la ma lo. Ra tu ra tu le. Tei sak ko mo rei se lo mai. Ping ni te ngi ki de la ni su le. Christian ni ke na ku ke please. Zau, sorry, sorry. Meng da tu de la na ka lu na mu tu la su. Pa ya le la mu ma tu le do. La ma ma. Ti na le ni ba, la ma lu. Te se de i de, Christian na ke sa ni ko la la. Ma ku ma, i me ke lu ma. Te sa lu ma me, de ya ma me. Meng da tu na la ma na za pe mo le le ni le ko ma. Ku sa lu ma me ma. Ka sa lu le ma. Ma du ma le. Kai le pe le ne. Hera le ko ni mo la ke, mi ki ma ke invite su. 2023, Brazil. Brazil ke pe ne. Hera chu mai la pe de. Brazil. Ka sam si ko la ka mu ni mai. Pa na ka ta. Brazil ge, Africa ge, Hera chu mai la tu ze, skin ta ze, ku du ne te ni ni ne te ze, Christian du ma tu ma ba de le, te ze, Hera sam ra wan chang, Hera sa le ku ze, Hera chu mai la tu ze, ku du te zi te ze. Be zi ge, ra te ba na ne, Tingwang ne ku du, tang ke le, ko la le la. Ting se ti, zi le. Lu ki le. Ning ga ma zi, ga lu kum bai te be la. Le, heavy rain. Ting se ti zi le. Le, ni ke pa ze la pe. Nang ni pa ze le, ku ni pe le. Mockery to God. Tingwang ze, te ni de be. Brazil, mockery to God. Kai pe le ya na be. Detail lo mai. O bai te be chi mo da. Ka ne ni pi le. Lu pi ra sa ra se ni ra. Ku du i bai ba tu ze Tingwang ku se ba lu le. Tingwang ne. Ting, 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 kai, kai. Zina ne ti zai na. Ning dau lak le. Pam lu liau. Tingwang su ku zai ko le. Hei, Tingwang gau. Tingwang gau, ra su chi ma me. Ra su chi ma me, me le ra tu le la. Ra su chi me chi zau le ni ko la. Ni ki na ku me, i ku me chi ma me. Tingwang lung pam. Sa la la ta le, a ki ne ne ki ne tui ki te ni la. Pam lu liau. I ni ko ka kai le. Ti ri tau le. Tingka ra ra. Hera lungpum ze nai ringting ge invite ku se. Mi ne wangchang lu ra te lu ni. Asu ra ne. Ku zu ne. Kahabe bau bam ra. Pei lei ge. Kip lei ge beri bam ku lau. Zon ne ne ba ra ba ti wang ra. Ka'nggiabe i du chu ngua kelak tew bam lei. A gu ka'nggiabe i du chu ngua kelak tew bam lei. Kagene, kip lei ze bam bam ra kene lu tu ra bi wang ti lei. Peu kera ta ze, lungpum ne, rei pei ta lu ki ra ti wang lei. Su wang so le, tawei a chu chi de lau. Yo gu ka'nggia gu sign ni nui. It is a sign of mercy. It is a sign of love. It is a sign of protection. Ko ze mai. Suna lei. Ni zi te ni lu ne Tingwang lungpum dai. Lei ga ma lam ze. Ko ke lei lu ko ni za na ka ku lei. Ma ti na ni lu ne suna. Lei bre ka te lu ta. Lei bre bam na sia lei ta. Ma ti da lei. Ka ti mui de lei ko mai ting sam lei lei. Si ka lei da. Ko zi ne. Mai ting so ki dui ge ra sam zi de ne. Genesis chapter 9, verse 13. Chapter 9, verse 13 ki ma. The Revelation. Revelation, medai gu kechum, pau kena ne, dui, ne, de, de. Ne ki play ma ku lau. Na ki play a ne. Leisa tau lei, ura sa ta kai lu. Tingwang kanggia lu si lu ni lei, kau lei. Tingwang ne rang lei, i lu tuâ de Tingwang lei, lei. Lu tuâ ni zana, tinggîm ne sa kai ki de ni mai keu lei. Nang lei lei lei, ni la lei. Hera sum lu ne lau. Zene, sa keu ge, sa mu sa keu ga da, keu thau keu ba sa keu lei. Kina di lei lei ge, ani ra lei lei kai lu sa lau lei.